Klasik kombinlerim. Buradan başlayalım. Ben güzel yapamıyorum. Güzel yapamıyorum. Annemizin kadar. Japon da aynı kontrol ediyorsun. Şimdi artık Zeyno yedi. Hepsini yedi ama.
Karar veremedim. Ben kendi toplumlara bence ben tatlı değil de havalı yaptım. Bugün tatlı kaldı. Ben tatlı yapacağım. Ya da şaka gibi olur. Bence güzel olmuş. Ya da bütün karakterlerimiz güzel olmuş. Hiç kötü değil. Ay şeyi de kullanmayı daha çok hemen artıları falan döndürüyorum. Bakın arkadaşlar bazılarını anlatmak mesela fazla koymuyor. Ben çok bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Videolardan bakmadım. Kendim anlamazsınız kanallaşıyor. Arkadaşlar bu ay
Kanka ben neyse 2025'te aldım. Çünkü hani kış güncellemesinde. Şu eldivenler de aynı. Ayakkabı Popstar'dan almıştım. Bunu da zaten kendim almıştım. Şunu aldım. Bunu da mağazadan aldım. Şunu zaten almış olanlar vardı galiba. Kanalıma like atın. Kanalıma abone like atmayı unutmayın. Bye.